Ang BJP no sana muchungo je BJP thangnai 2018 salo IPFT no logi manya hwnkhe BJP party aphuru khomota phai maya. Ar tabuk IPFT bo kwrwi kha, Tipra Motha bo kwrwi kha, kuno dol kwrwi, ekok BJP 60 ason jitinani kok sai tongo. Abo ki no biswas chao hai da? Tiprasa rok bukaliya je BJP jutboddo babe se IPFT bai 60 seat jiti manya, bini logi Tiprasa rok kus kwrwi kha, a BJP jodi 60 jiti khai, chwng rajniti khaima yakar rwma chao hai se. Aboni bagwi tamo khaikha BJP rok kobor wngwi tini sudu signboard thepao. Gore gore susason wngkha bung hai se. Are ang Animesh Debbarma jodi mo elakani bagwi kam kaham khaimani tongkhai, aro banner thepawi Animesh Debbarma samung kaham tangkhani thepana nangya hai se. Je khlaijaknai borok bono sio. BJP tini lokho lokho rang khoroj khaiwi proti ghore susason nok nai nai jai. Proti ghore susason hini thepama bai ani bwrwi bai khaijakma hana hamkha. Holong mwtai kheta oro twi de phaikha. Holong mwtaini bekarrokni chakri de wngkha. Nok manna tongmani nok bada mankha manya. Bini bagwi chwng Tiprasa rok thansa wngwi chwng BJP no jobab ma rwnai. Gore gore susason ya norok kusason khaikha. 2023 salni nirbachono Bubagrani lama twi himwi se chwng Tipra Mothani ekok sorkar gothon khainai. Mo se chini mang nangnai. Tangwi bo bai thokokjagwi tongnai ba. Tini BJP ni borok rok Rampodo Jamatia hai borok bo sao, chini Monihar Debbarma netri, bobo to ekdin Rampodo Jamatia bai boktwita ri phaijak. BJP yakarwi tini Tipra Motha phaikha, tangwi phaikha, abo jobab ang de rwnai na borok de rwnai, borokno swngdi. Gauri Shankar Reang, dirghodin ni Tripura ni rajnitibid, Tripura Bidhan Sabha o Deputy Speaker wngjak, MLA wngjak, BJP ni neta tongmani tini phai Tipra Motha phaikha, tangwi BJP yakarkha borokno swngdi. Purbo Mohan Tripura ni swngdi, BJP ni MLA tini Tipra Motha o phaio. Hongsu Kumar Tripura ni swngdi, BJP ni MDC yakarwi tini Tipra Motha ni MDC wng phaio. Takhukrok Tiprasa rok bujikha, rajar gore muchigiri koire kuno labh nai, National Party khlaiwi dophani kok sai maya, dophani hamkrai khlai maya, ekmatro Tipra Motha o sini se dophani hamkrai tei Greater Tipraland tubunani kok tini sajagwi tongo. Mo dabini bagwi se Tiprasa rok tini thansa wngo. Bini bagwi ang holong mwtai borok sana muchungo. Mo ani ADC elaka, nongni ang thani onek sanmani, onek sanmung manthai nong tongo, kintu ADC ni khomota bai chwng norokni nangkukmani manwi risugwi manya. Kintu chini agami 3 mas ni ulo jokhon Tipra Motha Tripura rajyo 35 ta seat ekok bhabe dokhol khaiwi sorkar tubunai, gore gore susason phainai, gore gore ja nangmani a bebostha phainai. Chwng kharwi thangya dukan bo. Norok nukna, chwng ADC phaimani ulo Kherengbar haspatal no kebo agi swngnai se kwrwi. Tini Kherengbar haspatalo 300 theke 400 jon rugi Apollo ni doctor bai poramorso khaiya bagwi phaio. Sabo namal phaikha ba? Tipra Motha namal. Tipra Motha no tini bengaiwi BJP neta rok sok police barrack tango. Neta rok, EM rok, MDC rok tini Khumulwngo bongni sorkari nibas, jekhane sorkari quarter, aro borok sajogo, police rokno tongnani bagwi nok tango. Jodi BJP rang riya khe bahai khe nok tangwi man. Are BJP rang riwi nok tango. Borok masa yang tongmano rang ridi hinwi nongdo. 2000 police line chakri rinani bagwi se ridi hino rang. Kheto oro twi rinani bagwi se tini rang ridi hino. Chini hajar hajar krishok kheto kwrano tini awaro twi kwrwini bagwi mai bor mai bon bagwi se rang ridi hino. Kintu borok bujio tamo o 8.5 lakh taka rang bai tini police barak tangmano khe jonogonno phunugwi tongo. Borok bukaya takhukrok. Police no bo satungo bwchari tonmaya ble. Tini chwng tongwi se, Tipra Motha tongwi se, EM ni quarter o borok tongjago. Ang je quarter o tongmani aro peon rok sagi thuo. Bochoror por bochor peon rok thuka, thuka aro. Kintu tini Tipra Motha phaimani ulo joto VIP quarter o chini EM, MDC, Deputy CM, CM rok tongmani bagwi Khumulwngo tini thangnai di, soto soto borok thangwi bebsa banijyo bo puja wng phaikai. Omono khe BJP rok sagla. Karon BJP rok naio joto Tiprasa montri rok nangnai songnai borok rok Agartala thangwi tongthung. Beton manmani Lake Chomoni Gul Bazaro khoros khai jathung. Tiprasa bebsa khai tai chai ta manthung. Kintu Tipra Motha ni bubagra naharmung abo. Bo ha chini, oro chini sason mannai, chini sason nai chini bebsai rok bo chwng bebsa khainani sujuk ma rwnai. Thinango bekar rok bagwi chwng sanani muchungo 40,000 backlog shunyo pod. ADC bai rajyo sorkar ni meeting tini chakri rijak ya kasujagwi tongo. Chwng Tipra Motha tini holong mwtai bwchai sao, Tipra Mothani pokhe ang Animesh Debbarma sao, Tipra Motha agami din jodi sorkar tubui mankhai, ek bochor bisingo chwng 40,000 bekar Tiprasano chwng chakri rinai. Kintu BJP sorkar khlai STGT, ST graduate teacher porikha naharjak chini sikkhito jubok juboti rok. Sikha montri Ratan Nath ni nogo thangmani, Ratan Nath bai sajakgo, "নমস্কার করতেই তো না, যাও গা, তোমরা সম্পর্কে আমি কিচ্ছু জানি না।" Tiprasani manthai no gai, wansa montri rok porjonto aino klaimano tini diya. Bini bagwi takhuk ain ni sason tubunan bagwi, Tiprasani manthai no manan bagwi, Greater Tipraland no tubunan bagwi, Tipra Motha khainan sara chini thani kuno bikolpo upai kwrwi. Nwng amchaini borok rokno ang koboknai, ang kwbang kok saliya, karon bwrwi rokno ang prai somoi nugo. Aro sob somoi pradhan bokta khai ang bipodo ang bai. Bui jotto boktita ri baio, sal hap bukai, emnite bo ang sal dak dak khaibano, sal hapri borok boktita rio, ano yapharo, bwrwi rok wak tok tok na joton thangbai purke ano boktita rio. Ang bo boktita ri mali ai. Usgang ona ye jogo dupra thangka. Je sal tongsa joton boktita rikha, sal thangka ano mai yapharkha, 6 minute to boktita ma rw. Tini khai ang boktita rwna phati ri maliya, norokno phai bwkhang nukha mwswkbai nani tongthokmo, songramno chwng yakaya, nini bwsa sikla, nini bwsajwk sikli, bekar jubok rok kheto oro twi kwrwi chakri mannani issue, joto somosyani somadhan Greater Tipraland. Mono tubunan bagwi se choba khainani joto tiyar tongbai jadi. Aswk kok sawino ani kok ang mwthang sino Tipra Motha hai kok bubagra hai kok.